nama kulit tami di Sibainon alai molutuk pe makulit naleleng akasilas ni roha mai tuhita nama donga tubuh dot boruta tujuluan nyarion son hatani na tua dongon nami dak sudat burung molo sosakot balia dak sudat uhub dahita nama donga tubuh dot akapaniaran molo Sibainon di tangan nami na sosadia mola tema di hita mola tema nang di tuata jadilah songon ido di amuna boru nami dot bere nami ada orang sohujungi hami hula muna nuaeng di son godakta upasa tami pertikiano tuamu ati beadong sihatawan muna terlumobi tu hula muna nuaeng pengantin pertikiano upasa tami tuamuna boru dot bere nami saluhuna asa borhak tami lau marobba hula nami yon badamang mamusina boluboy amang luguna manotor bahula itahe imadan saya iya baik kamu baru musik nami. Barbarita
biasa. Akabor manurumo. Manotor mahula-hula itahe, masu borunai. Manotor manang borunai itahe, manopa hula-hula nai. Natabo matahe bakuling diogumi, natabo matahe suara ni saruni markurata nang tagading naitahe. Natabo masuara di sa tatlong pahunaw sa laling manguluaw, di makodang iharap matahi. Tarbarita no tahe tuluan sila badi, di matortor iharap matahi. Suara di sarune markurata nang tagading naitahe. Natabo masuara di kung sa tatlong pahunaw sa laling manguluaw, di makodang iharap matahi. Tarbarita no tahe tuluan sila badi, di makodang iharap matahi. Horas kita horas. Niliaw bulo na neo tikin kami. Naing marjo ke inna. Aka boru ni hula-hulaon rakdot. Simbatuan namin na posoon. Bedamang majo kodang dahu partusi. Parmujanami. Goya. Gadis Melayu dengan tortor matang, si borong coba dengan goyang deli. Aduh seksinya sayang, aduh genitnya sayang, tua dan muda bergoyang-goyang. Gadis Melayu dengan tortor matang, si borong coba dengan goyang deli. Aduh seksinya sayang, aduh genitnya sayang, tua dan muda bergoyang-goyang. Bodi yang indah sayang melengkak-lengkok, teramat indah sayang di tengah-tengok. Kaki melangkah berputar maju mundur, ikut irama Melayu. Daun galedo tortor dinginang bau, aduk tadamang nasi dapur toba. Dohot tunggane pedohot mamang urdot, laso diingot pao nana diso. Gadis Melayu dengan tortor batang, si boru toba dengan goyang deli. Aduh seksinya sayang, aduh genitnya sayang, tua dan muda bergoyang-goyang. Gadis Melayu dengan tortor batang, si boru toba
usia dan ke-50 itu Parti Botol. Iya. Nih, apa nasi bereng Parti Botol? Goyang-goyang anak Deli, goyang-goyang sambil menari di tanah lapang. Goyang. Goyang-goyang adik sayang, goyang-goyang siang dan malam terbayang-bayang. Goyang-goyang anak Deli, goyang-goyang sambil menari di tanah lapang. Goyang-goyang adik sayang, goyang-goyang siang dan malam terbayang-bayang. Pohon beringin, cabangnya 5, tempat bermain si anak dara. Biar dingin hatinya resah, jangan dibawa pulang. Goyang-goyang anak Deli, goyang-goyang sambil menari di tanah lapang. Goyang-goyang adik sayang, goyang-goyang siang dan malam terbayang-bayang. Goyang-goyang anak Deli, goyang-goyang sambil menari di tanah lapang. Goyang-goyang adik sayang, goyang-goyang siang dan malam terbayang-bayang. Iya, kasih. Duit merah ini. Iya. Kasih satu di sini. Ya kembali ke tempat ya, kembali. Asal aja ulah tak. Jadi raja nami toktong do dihamalate hokan. Gabe yang baru. Ala diulih hamudo pangidoan nami. Arenang tuwi dah dua nate kana barpariban. Baru tu gilon ulah tapi tu ida kesempatan monortor. Jaga hita lo jan ulah telepon nami. Tak korak kita si tortoran nate. Tutup pingsan no inang tau do lai. Ate. Ima sebagai doan. Jadi, no sorani raja nami raja walon. Gabe yang baru. Nah hujungnya imi hatan nami. Asa doron nami doso kata lupa sama dok. Tikoin na inggir-inggir bulung na rata-rata. Pangidoan ni hamu ulat-ulat wa mi anak kamu. Saya pasau tu mamata nomor tua de bata. So ni masa kami raja nami la rohan nami. Ba. Ujungnya emang baru.
namak kalason di nama buat pasu-pasu sian bagan zoro itu hatta da sugot ima da tauduron berenami do porunami amang borung ison jong-jong dohami udur ima hula-hulamu nama buat si piritodi na nihutini na tulangmu segiam batutu itanami tu tatelata pasu-pasu da gorang may pasu-pasu na udi tuam sa luhuna jalan rohor matutu di ang baru hawason ni ima waras piri mapoki balu-balu pasamotan bir bato di muna umur nami sa luhuna luju-luju ma ng pangmuan di hamu parmusin nami ala nang humasatami si pirito di nami si pirito di tu ang umur nami baka majo godang mula-mulay. Jadi maula tema diamuna raja nami tulang nami do ula-ula nami nungai jalo hang be godang mula-mulai alani mato raja nami Roma hami lo marsobah hamu akka raja nami raja ni tulang do ula-ula nami.
raja di hula-hulai dot natulang nami dinaro hami marsobahamu akaraja nami molo tuk songonipe diaro nami tuk susadia na di pasat tami akaraja nami martangyang mahmatok tutuhan asang giat tujulan neron lam gada di hami aka pergelengom muna boy ule keseni pasaton nami tuamu akaraja nami asa dohono mason na dua asa titit dotong na tinopa golak-golak pangrauna tarsongonipe diaro nami raja nami lamar sobamu tuhat tama namanggohi pas-pasuna si buoti mami raja nami mola te matutuang warung nung arohamu tutu marsoba tuhami akka hula-hula mo parigi sa tu bartoru di sabamuna itu tuang warung ibasa tamu soba tuhami soba ni humu nang songoni songon na ni namalomak katay ni huturin na daka-daka kadabu ebeng-ebeng rohamu tutuang baru seluna marsabami ula-ula muna mardongan hebeng jadi amang moru songon iman naraku diaka naudi nadenggan na pinasamuna tuhami nungatong lasar rohan nami doon matutu songon tadi situ tua dipati kokusur mati tofi di tabian tu dia mau moru na mangaraka sa itu sima ada bota persaulian matutu jika kau timah baru tu dia mah sonari kata manang na budulan nai bature ibadulan ng borma tersongonon raja nami tulang nungaro hami nakim marsobamu macelas roh nami molo di pasatamu tu hami ulus sabi-sabi raja nami ima sidon nami mola yang baru dihita nasa uduran hula-hula pergi sa patoru alamang ido marmema itu tu ang borta tu amorta kita saluna bahwa baru saya marohata atau ka diamu dong tubuku kahita sauduran mola te ang baru jadi openg suku tutu hami sauduran hula-hula muna rade do hami yang baru di nalamar meme akamu ang baru nami do berenami so botima jaloma godang atulang mola te jadi diamu parbusin nami oh bapak oh nalau barmeme yanak komami tutu di son bakamu majo dari buri babak kebugon na olak nabalgado rahu papuhepe nalo pagolibi hiadoi lehono tukar porui Ape pada rumah sepersepuluh nama sianan kanai behang roham doli pikiri damang madisi ipe dua homa dapur di sepeta hodoli dang pola salada nama ngalu ape nama masuk ato ayang go utang dong dipudi musik naboy gararot dong Pos maro hamdoli dapat tureok dok anggo pangoli ibe lua hoda mama si boru idoli ibe lua hoda mama si boru Balgado, kahit pa pumuhepe, nalapangolibi hiatoi, lehono tubar porui Ape madaguma, sa persepuluh nama sianar kanai behang roham doli, pikiri damang madisi ipe lua homa, daboru ni tulang silabani yang pola salara nama ngalu ape nama suka dato ayang go utang do dipudi muset naboy garano do pos maro hamdoli dapat tureoto anggo pangolimi ibe lua
lua hoda mama si boru idoli ibe lua hoda mama si boru mangalului olu-olu naboy parbodarian asal masak kira sa satu tujuan anak kopi doha morao dia aitu soboy pea winna tu pare dangedangan tarso odong kira nalobi pasarian alai sudah lahir kira dan jadi hahurangan anak kopi doha morao dia nak sotari hukum au peang nadongan tiada pola masa habisi alai anak kokira dan jadi hati dalam siap dongan magorang naik buku bope masari harian bodari lau masih kola hotel leki naik koto si kola saat tipe-tipona si tak tolak bogok aitu sobo hoi peau marwolda marnilo marzambangan tarso dongan kira marsera marbelian alai sudah ngager lekira dan jadi hanurangan anak kopi doha morao dia rohamu tulang silaban tukar botol rohamu perpaka baru itu dia lah perpaka baru ditinggallah masuk di isok katanya udah hebat di perpaka baru marhoi hoi pea winamda tu dolok tu coruan mangalului olu-olu naboy parbodarian asal masak kira sesatu tujuan anak koki doha morao dia aitu soboy pea winamda tu pare dangedangan tarso dongan kira nalobi pasarian alai sudah lahir kira menjadi hahurangan anak koki doha morao dia langsung dari hukum au peang kadongan ada pona masa habisi alai anak koki menjadi hati dalam siap dongan magodang naik lugo kopi masari harian bodari lama sekolah hotel leki naik koto sekolah saat tipe-tipona si tak tidak tolak bogok aitu sowo ipea umar holda marnilo marzambangan tarso dongan kira marsera marberian alai sudah lahir kira menjadi hakurangan anak koki doa morao dia iya bah saya rasa ada minus nih bah saya rasa dulu gue nyari doang kau sita-sita di hitam manusia mana sing-asing doang kau panggil doang di ganu-ganu coba hamoraon hadabeong hasanga ponido di lului nadeba di
Dina deba asal mata berita warna tahe. Anggo dia utuh asing do sita-sita asing bagi doaku. Masa yang bate ulang pola bangsa amu tahe dia. Sasudena nahu goari dadai sautiau. Sita-sita dia utuh masih situ tuh tahe. Tuh kolong di roha bisa pinggok nahu bayi-bayi. Tuh dengan di basah midok nahu pasik-pasikan. Asih di roha maitok ulang loa sobaila. Deha rohan dok mahatam alusia. Di baheni alu sia. Di baheni alu alusia alusia. Di baheni alu sia. Di baheni alu alusia alusia. Hampir 2 bulan kan memang lugu nih Aryo. Amang doain sendiri. Meragamlah doang kau sita-sita di hitam manusia. Masing-masing doang kau panggil doang di galuh-galuh coba. Hamoraun hagabean asang abang hidup di lulina deba. Dina deba asal matar berita warna tahe. Anggo dia utuh masing dosi. Horas sudah. Di balgani roh nami namar holong namar alakoni yasma rohamu majalosa arong ko hata distutua madoang baru da sudah na pulung na peso sakko padia da sudah na binasaan nami tuhamong mor nami na pepabaden na susadia Hebat itu. jadi yang baru tidak sama tuhamong. Jadi maulah temadiamu raja nami tulang do tulaula nami segejak satu toru dinarohamu akar raja nami lau manabi-nabi hami los mangihut di baik kamu meme tu hami macelas roh nami anggia matudu tuak katik kenang roh lam di tapai tu ata madiamu hai pason dohut gejang ni umur asa dono naima songon dari tutua asa baka dua tong namaralton ya gata di robian or sami perkeleng ngomong nama jalo tuga dana di amuna hula-hula nami nama kalian sidopo di mami raja nami jadi tujuh masuk namamu pertama kodang kami oleh raja nami jadi emang perposik ada nusai hamar meme ya nakon nami bak kauma hasatani les baru matu sitiu